Пукунерде, Асхас Пасиолахте, Шелах Пиржан Трасаде, Килким Тхтахтохстаре Апаралде. Асханахла Тустумаразана, Озуну, Тозон Тюртметр Кизекте, Трубалар Алстарфарде. Путуха Шир Иледе Топчурвскан. Андахда Вулзе, Пасиолах Тамстопаста, Тохстарне Толдерарга Шарадагалган. Халганде Тустарде, Юненде Ишшел Аразенде, Тастахти Друган Трозар, Шелах Пирирсуру, Орондага Ульгуну Тингсахсречан. Ашық соқтарда Шерхаз ергі трубаларыны намышылерға келісчан. Келкім тұқта тоқтары Хажанох Иділбен. Мұнда да қадегі үш квартиры, а басқа теп ұқтарасында шын пейтажқылар, анды сегзон азыра квартиры қады отышы. Бірлі пейтажқыларды. Аның арты қанды еділген ұшы, потому что прежде основы теп ұқтарасы суғақсызанды. Анды бірай едемі паселок сұғы жоқ отыр, Сақты болған сұрап тақшы перешестіпежін. Бұнады Республиканың экономика министерствазы шылық өзірлер программы хостыра Асқыс паселыка 700 мұн залковай берді. Ақшы шылық тұсты кірген болзы тұқтық тоқыстары сала табырақ база них барарышық. Шұқтық жаларға да сейт қынештер шоқ боларышық. Шық кізлердің шоқ тұқынды мұқам шоқтықлардың шоқ түпергөсін оға декіліс бірген. Олар, ну, құтары, шылар, шо... Лучше амин кемес сады болаға, шам қызын соқтарды, соқты егедерді. Пүйіл Асқыс паселокты тұроларға шылық шебіргі 5 сентябрді беріліп бастан. Ше орындағы бастықтардың сағысырызы трасының бұл кезегі болған. Амды тоқыстар етіл барды. Пүйін квартираларға шылық беріліп бастапсты.